Halo kawan-kawan, balik lagi bersama saya di channel Denmas Haryo. Dan pada kesempatan kali ini saya juga ingin membahas tentang salah satu penyakit ayam yang juga sering dialami oleh penghobi ataupun peternak ayam aduan ya kawan-kawan. Penyakit apa? Yaitu adalah penyakit ngorok. Pasti kawan-kawan semua sudah pernah mengalami ayamnya terkena penyakit ngorok ataupun pilek ya kawan-kawan. Mari kawan-kawan kita sharing, kita berbagi pengalaman mengenai pengobatan, cara mengobati penyakit yang ngorok ini kawan-kawan untuk ayam aduan kita, agar ayam aduan kita bisa terawat dengan baik. Seperti apa cara saya mengobati penyakit ngorok atau pilek ini? Yuk kita tonton video. Ya, halo kawan-kawan, pada kesempatan kali ini saya ingin membahas mengenai penyakit ayam kembali ya kawan-kawan. Dan untuk kesempatan kali ini saya ingin memberikan pembahasan mengenai penyakit ngorok ataupun penyakit pilek pada ayam kita. Pasti semua pencinta ayam ataupun penghobi ayam, khususnya ayam Bangkok, pasti sudah pernah mengalami ayamnya terkena penyakit ngorok ataupun pilek. Dan pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan macam-macam obat ngorok pada ayam kita. Memang rasanya hati sedih campur marah ketika ayam aduan kita mau diturunkan besoknya, tapi sekarang ayam kita terkena ngorok ataupun pilek dan mau nggak mau tarung pun dibatalkan. Penyakit ngorok sering sekali terjadi pada ayam kesayangan kita. Penyakit ini gampang-gampang susah ya kawan-kawan dalam menyembuhkannya. Banyak pula macam-macam penyembuhan penyakit ngorok, dan setiap kandang ataupun setiap farm atau setiap orang itu pasti memiliki cara berbeda-beda dalam mengobati penyakit ngorok. Ada penyakit ngorok yang sudah parah, adapun penyakit ngorok yang masih ringan, itu banyak sekali cara-cara pengobatannya ya kawan-kawan. Karena penyakit ngorok jika dibiarkan, maka penyakit ngorok itu akan parah dan penyebabnya tembolok tidak mau turun, dan akhirnya ayam besar kemungkinan akan mati ataupun akan ngedrop parah ya kawan-kawan. Maka dari itu jangan anggap enteng penyakit ngorok itu. Dan penyakit ngorok itu adapun penyebabnya, yaitu penyebabnya satu, biasanya karena cuaca yang sangat dingin, pergantian musim ataupun musim hujan ya kawan-kawan. Dan yang kedua, sehabis dijemur langsung dikasih minum, itu bisa menyebabkan ngorok. Dan yang ketiga, terlalu sering diabar ataupun bertarung ya kawan-kawan. Dan empat, komposisi makanan yang tidak tepat ataupun perubahan pergantian makanan ataupun kualitas pakannya itu menurun ataupun buruk ya kawan-kawan. Dan untuk yang kelima, kebersihan kandang yang kurang terjaga ataupun tidak dibersihkan. Penyakit ngorok bisa menyebabkan ayam lemas, nafsu makan berkurang, serta kesehatan ayam drop. Maka dari itu haruslah segera kita tangani dengan baik sebelum penyakit ngorok atau pilek ini semakin parah. Adapun obat atau macam-macam obat ngorok ya kawan-kawan. Yang satu adalah obat tremisin. Yang kedua obat sorkifit kapsul. Dan ketiga obat tentaklor. Dan keempat adalah bisa menggunakan komik. Pilih salah satu obat di atas, kemudian kasihkan selama 2 kali pagi dan sore untuk ayam dewasa. Kalau untuk ayam yang kecil kasihkan setengah saja ya kawan-kawan, 2 kali sehari, dengan mengurangi minum. Cukup 2 hari sekali saja dikasih minum, serta kasih makanan yang kering terlebih dahulu. Kemudian korok ayam pagi dan sore menggunakan air hangat yang dicampur garam dan bawang putih untuk mengurangi lendir pada tenggorokannya ya kawan-kawan.
Kalau kondisi ayam sudah lemas, jangan kasih makan yang keras-keras. Kita kasih makan yang lunak terlebih dahulu agar pencernaan ayam kita tidak terganggu ataupun sakit pada pencernaannya ya kawan-kawan. Selain obat-obat di atas, yaitu adalah obat-obat alami ataupun obat yang bisa dibeli di apotik ataupun di apotik hewan ataupun di toko pakan, di dokter hewan dan lain-lain ya kawan-kawan. Itu terbuat dari bahan kimia ya kawan-kawan. Adapun cara ataupun obat, macam-macam obat secara herbal dan alami kawan-kawan, yaitu satu, menggunakan parutan kunyit, jahe dan kencur dicampur garam, kemudian kita loloskan. Dan kedua, air perasan jeruk nipis. Dan keempat, bisa menggunakan buah mengkudu. Dan yang kelima, parutan bawang merah. Perawatan ayam ngorok harus ekstra perhatian dalam menjaga kesehatannya. Jangan sampai ayam ngedrop. Harus selalu jaga agar lendir di tenggorokannya tidak mengumpul. Dengan cara setiap pagi dan sore dikorok menggunakan bulu dan selalu menjaga kebersihan kandang agar suhu kandang tetap terjaga, serta menjaga agar ayam tetap hangat. Bisa menggunakan minyak tawon yang dibalurkan ke kaki dan menutup kandang rapat agar hangat. Jangan sampai lupa, penyakit ngorok adalah termasuk penyakit yang menular. Maka dari itu, pisahkan ayam yang ngorok dengan ayam yang sehat agar tidak menular ya kawan-kawan. Demikian pembahasan mengenai penyakit ngorok pada ayam aduan kita ya kawan-kawan. Siapa tahu dari teman-teman ada cara lain ataupun obat lain, cara mengobati obat ngorok. Mari kita tukar pikiran, kita sharing, kita berbagi pengalaman mengenai penyakit-penyakit ayam aduan kita agar kita bisa sukses bersama dalam merawat ayam kesayangan kita. Bisa teman-teman berkomentar di bawah ya kawan-kawan untuk sharing dan lain-lain ya kawan-kawan. Oke kawan-kawan, terima kasih kawan-kawan.